Iti tunggal panaglabas ti oras. Kagadan ti panagtulit-tit ti biyag iti syudad. Ket adda dagiti desisyon na naulimek ngem dakkel ang mga pektar iti kaadwan. Iti likod dagiti ordinansa. Resolusyon ken pagalagadan amang tartarabay karatayo iti inaldaw-aldaw. Ket dagiti mamanday linteg nga agkalikagom amang gunod. Bueno mapagtalinaed ti kinatalna ken panagprogreso dagiti umili. Daytoy, istorya iti panaypaay ti serbisyo dagiti sangguniang palunsod. Ti sangguniang palunsod, bueno City Council, ket may sa legislative body iti may sa syudad iti Pagilian na Pilipinas. Ti bilang dagiti miyembro ket depende no kasano ti kadakkel ti syudad, niyembasari ti Local Government Code of 1991 wenno Republic Act No. 7160. Ti gagangay amang bukbukel ket ti vice mayor wenno presiding officer. Isunat ti tumaktakder kas mangidadaulo iti sangguniang panlunsod ngem agbutos laeng nutay wenno tabla ti boto. Kabayatan na dagiti met regular members wenno konsehal ken isuda ti mga ramid, mangbaliw, wenno mangpatipker kariti ordinansa wenno resolusyon. Isuda pa'y ti responsable iti panangapruba ti budget ti syudad ken mangipasa ti linteg para iti pagsayaatan ti lugar. No ti may sa syudad, kinadaan ti nabababangem 250,000 nga individual ket walulaeng nga konsehal ti mabutusan. Irinto nga no ti populasyon na ket nangat-ngato ngem 250,000 nga individual ket adda ti 10 a konsehal. Malaksid karigitoy. May sapay kariti mangbukbukel ti konseho ket ti presidente ti liga ng mga barangay wenno ABC president. Isu na iti mangibagbagi kariti amin na barangay officials iti syudad. Kasamet kay ti president iti sangguniang kabataan wenno SK Federated President ket mangibagi kadagiti SK officials iti syudad no serino nga digitoy iti mangiyasideg wenno mangirsar kadagiti nagdudumang nga problema nga pasagsagabaen dagiti opisyales ti barangay ken dagiti SK officials. Dagiti decision apo dagiti miyembro sa sangguniang dakkel di epekto dat inti biyag dagiti tao. Infrastructure, edukasyon, health services, uray disaster response. Isu nga dapat ket piliin tayo nga nalaing no asino talaga digiti capable nga leaders. Tapno adamet improvement iti quality ti panagbiag tayo. Tunggal Martes, kinagsangsang kamaysang agtitipon na iti konsehal iti Session Hall iti City Government of Laoag. Isurat ti sangguniang panlunsod ditoy syudad, ti Laoag nga mangputar ken mangtratar, karay iti linteg nga maimplementar ditoy syudad, mangidasar karay iti arungaing iti tao, ken mangisalakan kadakwada. Itangal daw, intayo talantanen ken siripen, tilubong ti sangguniang panlunsod ditoy syudad. Kasano amang bukel tinapintas sa masakbayan ti syudad. Kasano at tulungan digiti karit ti panawen. Ken kasanuda at takderan. Ti responsibilidad da karit ti tao ang nasaya. Ti agserserbikas presiding officer ken ni Vice Mayor Ray Carlos Fariñas. Malaksid ken ni Vice Mayor Fariñas ken adda iti 8 a konsehal gapot adalaeng ti sumurok kumurang 120,000 nga individual ti populasyon dito'y syudad. Daytoy ket isuda Honorable Derek Lau, Honorable Jeff Fariñas, Honorable Handy Lau, Honorable Juan Conrado Respicio, Honorable James Brian Alcid, Honorable Enrico Ang, Honorable Jason Pereira, Honorable Roger Jan Fariñas, Honorable Jamie Bakiran, ken Honorable Jamie Fariñas. Kabayatan nga ni Honorable R.B. Ablan, iti ABC President, ken ni Honorable Michael Christoph Agustin, iti SK Federated President. Itang eleksyon,
Dagkala sa lutsod dagiti kaadwan no naaramid dagitoy nga opisyal ti pagrebenganda karagiti tattao. Intay Amwen, numano nga ordinansa ken anadagiti nga ordinansa nga indesar ken inpasa ti konseho. Nagturong ti Bombo Radyo Laoag News Team, inisang niyang panlunsod Secretariat Office, tapno mga ti datos ken impormasyon, ken ituyap nga naala dagiti ordinansa anay pasa, tironggal may sa sipud 2022, aging gay ti Abril 4, 2025. Umuna ti listaan ni Honorable Conrado Respicio nga nakaaramid ti 24 nga ordinansa sipod iti 2022. Karaman kay ti ordinansa nga indasar na ket ti panakaestablisar iti Public Employment Services Office wenno peso iti opisina ti City Mayor. Panakaestablisar ti Information and Service Delivery Network for Adolescents Health and Development and Youth Center ken panakaipaay ti social pension kari ti solo parents ditoy ciudad. Sumaruno ni Honorable Jason Pereira nga nakaaramid ti 18 nga ordinansa pakaramanan ti panakaamyendara ti Laoag City Traffic and Order Code of 2020. Ordinansa anang ipangato ti plete ti tricycle ken kalesa diti syudad iti 2023 ken iti ordinansa amang imandar kari ti pasdek negosyo nga atay ti maymuntara CCTV footages uno CCTV sakbay da makaala ti business permit. Agpadamet nga atay ti 10 ket maysa anay pasa nga ordinansa ni Honorable Roger John Fariñas ken Honorable Handilao. Karaman tinaypasa ni RJ Fariñas ket ti ordinansa apan nakayornos ti City Bantay Asin Task Force. Pan nakaamyendar ti ordinansa apan naka-accredit register ken pan nakabukel dagiti BHW wenno barangay health workers dito syudad ken pan nakanayon ti insentibo ken benepisyo dagiti barangay tanod. Irinto nga nilaw ket karaman iti pan nakaipaay ti tribute dagiti senior citizen nga agtawen ti 80 aging gaiti 10 dito syudad. Panakaited ti Milestone Award kaditi senior citizen nga agtawen ti 70 aging gaiti 70 ket siyam dito syudad ken panakaestablisar ti Tourist Information and Assistance Center ana aramid ken napagbalin alinteng. Sumaruno ni Honorable John Michael Fariñas ken Honorable Jeff Erickson Fariñas anakaramid ken nakaipasa iti 10 nga ordinansa. Karaman kari din ay pasa ni Honorable Jamie Fariñas ken iti panakaipaay ti libre a basic medical examination iti kada tawen kadi iti aktibo iti serbisyo nga elected with appointed barangay officials dito syudad. Panang pasigurado ti accessibility ken inclusivity iti healthcare dagiti miyembro ti LGBTQIA+ community babaan ti Alikaka card ken panagaramid ti panakabalbaliw ti Oplan Dalusco dito syudad. Sumagmamanumeta na ipasan ni Honorable Jeff Fariñas kaya di panang authorized supplemental budget number 01 series of 2022 nga adaan gatada 920,655 pesos and 34 centavos. Panakaisubli iti 18,100,000 pesos ken panakausar iti daytoy iti sumagmanong opisina ti city government ken panakausar ti 37,589,352 pesos manipod kadagiti tax collections. Upat met nga ordinansa iti naipasa ni Honorable James Brian Alcid pakaramanan iti panakaamyendar ti ordinansa the City Ordinance number 2007-036 ordinansa amang gutgutigot iti amin na pasdek negosyo ken transportasyon dito'y syudad nga mga adaptar iti QRPH digital payments ken iti panakaamyendar ti ordinansa amang enak ti Laoag City Tricycle for Hire. Adamet isa gaysa nga ordinansa nga indasar ni Honorable Derek Lau iso ti ordinansa amang enact the Disaster Risk and Management in Health System
iti city-wide health systems dito'y syudad. Naipasamet ni Honorable Enrico Ang ti ordinansa apan naka-institutionalize the drug-free workplace iti city government of Laoag. Ininto nga ni Honorable J.B. Bakiran ket awan iti naputar ng ordinansa ngayon ay dasar ken inpasa ti konseho. Kabinetan na iti presiding officer ani Vice Mayor Ray Carlos Fariñas ket nangidasar ti nem nga ordinansa pakaramanan iti panakaipaay ti pamakawan kari ti tricycle franchisee as saan na irenyo ti uno si Maisa Atawen manipod iti panag-expire na ken na ikonsidera kas revoked when no cancelled. Panakaaramid ti posisyon ti Local Disaster Risk Reduction and Management Officer ken panangiketdeng ti van rental fee iti panakausar meat van na kukwa iti City Government of Laoag. Nakita tayo ti umno at trabaho ti panagbali na kameng ti sangguniang panunsod. Kang runaan na trabaho da ket saan nga agibunong ti ayuda no di ket agaramid ti paglintega. Nasken unay nga mamuan dagiti butante ti aktual nga trabaho dagiti kandidato nga mabutusan tapno isu tagbalin nga basehan no talaga nga qualified men lang dagiti kandidato nga mapandabutusan. Masabol met ang ada skill na halang nga skill masabol lang ada vision na ta of course nasken ang nga ipakita na nga halang nga mapanag trabaho diket di talaga ada plano na wano vision na para kadigiti tao. Tiyom no at sangguniang palunsod member ket agbali na mata ang makakita ti problema ken lapayag amang dengeg kari ti problema ken agbali na boses nga mangidasari ito iti konseho tapton maaramidan ti solusyon babaen ti linteg. Pan na kay pawil wenno pan na kay palubos dagiti nagduma a panag. Itang nga eleksyon at darang iti mga ibagbaga nga isuda ket adoti na aramidan na. Yang babaen karito nga impormasyon. Matulungan kayo ang mga imulagat o maimulagat ti realidad ken maberipikar no anat kinapagpaiswanan ti linaon dagiti campaign jingles dagitoy at tumartaray akas sangguniang panlunsod ditoy syudad ti Laoag. Ibotos mo di Hosto. Para iti Bombo Investigative Report, Bombo J. Agdir, para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Pasaratio. Bombo!